Yiem naaiv mangc Ging-Sou se yiem naaiv Yaagorpc Sou da'2 zaang da'5 yiemc taux da'7 yiemc hnangv oc. Ging-Sou hnangv nyei. Mangc yiem Ging-Sou ninh gorngv taux yiem naaiv da'5, yie hnamv haic nyei gorx-youz, meih mbuo muangx longx. Tin-Hungh genv baamh gen nyei mienh jomc mienh daaih weic bun ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih, yaac bun ninh mbuo duqv nzipc Tin-Hungh nyei guoqv, dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh nyei guoqv. Da'6 taux da'7. Mv baac meih mbuo mangc piex mienh jomc mienh zoux doqc bun meih mbuo se dongh butv zoih mienh maiv zeiz? Tov meih mbuo mingh wuov si dorngh yaac dongh butv zoih mienh maiv zeiz? Da'7, dongh naaiv deix butv zoih mienh gorngv doqc meih mbuo nyiemc wuov norm jaaix nyei mbuox maiv zeiz? Naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih beu jienv yie mbuo ih hnoi duqv juangc jienv aengx nzuonx taux singx dinc daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yie mbuo. Yiem naaiv singx dinc deix yaac ceix fuqv bun yie mbuo, dongh meih Ziouv Tin-Hungh ginv daaih nyei naamh nyouz, benx meih fu'jueiv, benx meih hmuangv doic deix. Maiv gunv ih hnoi ninh mbuo maaih buonc mingh sieqv dorn wuic, maiv gaengh duqv taux biauv, maaih deix taux daaih, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix mingh lomc zaangc, lorz nyanc lorz hopv buonv orv, weic zuqc hungh jaa dingc ziangx, yietc cun maaih yietc cun nyei ziangh hoc mingh lorz nyanc lorz hopv. Maaih deix mbuo hmuangv doic mingh lorz nyanc lorz hopv maiv duqv taux biauv. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, Ziouv Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, dinh nauz tipv bun ninh mbuo zungv baengh douh buangv nzengc bieqc singx dinc daaih, ceng Ziouv Tin-Hungh, taaih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo gorngv mienh waac nyei leiz-baaix, gorngv janx waac nyei leiz-baaix buangv nzengc bieqc Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc. Cuotv liuz naaiv yaac lengc jeiv jouh Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo mienh jiu-baang, tengx jienv Alliance Church jiu-baang, bun deix i norm jiu-baang juangc jienv yie norm leiz-baaix dorngh ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Alliance Church yaac hiaangx jienv faaux, bun yie mbuo mienh church yaac hiaangx jienv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh longc yie mbuo, longc deix i jauv mienh yiem norm leiz-baaix dorngh ceng yaac taaih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv Alliance Church jiu-baang, yaac hnamv yie mbuo mienh jiu-baang, bun yie mbuo yietc liuz yietc seix horpc fim dongh eix yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Mv fai Ziouv Tin-Hungh maaih dingc bun yie mbuo Iu-Mienh ganh kaax laai maaih ziangh hoc maaih nor yie mbuo Iu-Mienh nyei leiz-baaix dorngh yiem haaix norm dorngx fai Ziouv waac yie mbuo mv hiuv duqv. Horpc Ziouv za'eix nor, Ziouv ganh ginv norm dorngx daaih bun yie mbuo taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv aac, naaiv jouh Ziouv domh qaqv caux baengh orn dorh yie mbuo ih hmuangx duqv haiz Ziouv nyei waac yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux douc Ging-Sou se laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo Ging-Sou nyei waac orn taux mbuo yietc zungv. Yiem naaiv baamh gen se mbuo yietc zungv benx jomc nyei mienh. Jomc nyei mienh maiv zeiz gorngv mbuo za'gengh jomc, mbuo maiv nyanc maiv hopv fai. Ninh eix leiz gorngv mbuo jomc nyei haaix nyungc, jomc mbuo sienx fim, jomc sienx fim. Dongh naaiv nyungc ninh hnamv mbuo yietc zungv dongh nyungc sienx fim mbuo ganh mbuo maiv haih zorc, mbuo lorz mv duqv. Mv baac Tin-Hungh haih bun duqv mbuo nyei, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix bun mbuo. Liuz naaiv mbuo juangc jienv mangc gaax ih hnoi Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor dorh mbuo oc. Tov Tin-Hungh tengx oc. Liuz naaiv ih hnoi Ging-Sou nyei waac mbuo mangc taux gorngv, ih hnoi Ging-Sou hoc daaih gorngv, bun mbuo butv sienx fim nyei zoih. Laengz zingh Tin-Hungh. A'ndorm mbuo yaac duqv mangc taux gorngv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. A'ndorm mbuo yaac duqv daux gaux jouh Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Ih, ninh hitv nyei ziangh hoc yaac borqv jienv gorngv, bun ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih, to be rich in faith. Mbuo jangx mangc gaax mv douc Ging-Sou, mv douc Ging-Sou mangc taux i joux waac. Da'yietv joux waac Tin-Hungh ginv baamh gen nyei mienh jomc mienh. Mbuo yietc zungv, maiv gunv Janx gunv mienh, mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei mienh jomc mienh. Yiem naaiv Yaagorpc Sou da'5 zaang, da'2 zaang da'5 yiemc, mbuo mangc jienv mingh. Aengx mingh mangc taux da'nyeic joux waac, meih mbuo mangc piex mienh jomc mienh. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen nor, se gorngv ei mbuo maiv hiuv Tin-Hungh nor, se gorngv mbuo benx nor, mbuo gengh haaix dauh jomc nor mbuo mangc mv jiex deix. Mv baac ei Tin-Hungh zeix nor, maiv gunv jomc mv gunv benx, mbuo zuqc taaih fih hnangv, hnamv fih hnangv, weic zuqc Tin-Hungh gengh daaih zungv benx naamh nyouz. Yiem naaiv Yaagorpc Sou da'2 zaang da'6 yiemc, liuz mbuo mangc setv mueiz waac oc. Yiem naaiv tov Tin-Hungh dorh mbuo. Yiem naaiv mbuo mangc gaax Tin-Hungh gorngv mbuo, yiem naaiv ninh gorngv taux, da'nyeic nyei fai, mbuo buatc jomc nyei ziangh hoc ndongc haaix kouv, gengh kouv haic, lui-houx yaac maiv zuqv, nyanc yaac maiv nyanc, hopv yaac maiv hopv oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux, gorngv taux bun ninh mbuo butv sienx fim nyei nzoih. Yiem naaiv da'yietv joux waac, Tin-Hungh ginv baamh gen nyei mienh jomc mienh. Yaagorpc Sou da'5 zaang, da'2 zaang da'5 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc, ninh gorngv, hnamv, yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, meih mbuo muangx longx oc. Da'nyeic fai, Tin-Hungh ginv baamh gen nyei mienh jomc mienh daaih weic bun ninh mbuo butv sienx fim nyei nzoih, butv sienx fim nyei nzoih, yaac bun ninh mbuo duqv nzipc Tin-Hungh nyei guoqv, dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh nyei guoqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh njiec norm baamh gen. Tin-Hungh hnamv mbuo bun Ziouv Yesu njiec norm baamh gen. Ziouv Yesu njiec norm baamh gen naaiv se gengh mbuo yietc zungv benx mienh jomc mienh, mbuo benx mienh jomc mienh. Mv baac Tin-Hungh ginv meih mbuo daaih nor, Tin-Hungh funx gorngv meih mbuo benx butv-zoih mienh. Mbuo butv-zoih mienh zoux haaix nyungc? Se gorngv mbuo haaix nyungc mbuo yaac maaih nzoih, mv baac se gorngv mbuo mv maaih sienx fim, mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv nor, mbuo mv haih butv-zoih. Mv baac Tin-Hungh ginv mbuo daaih ziangh hoc, mbuo hnyouv hnamv nzengc Tin-Hungh lorqc nor, mbuo maaih zinh maaih nyaanh yaac baac fai mbuo maaih gaux longc aqv. Da'yietv maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv. Da'nyeic Tin-Hungh ceix bun mbuo dauh mienh maaih gaux nyanc gaux hopv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv Tin-Hungh ninh cingx oix njiec baamh gen daaih njoux mbuo, leih ndutv baamh gen nyei ziex nyungc jauv. Hnangv naaiv Tin-Hungh cingx gorngv bun Tin-Hungh njiec naaiv baamh gen za'gengh mienh jomc mienh. Mbuo za'gengh maiv hiuv Tin-Hungh ziangh hoc gengh jomc haic, jomc haic, jomc haaix nyungc? Mbuo maiv hiuv Tin-Hungh naaiv jomc, jomc daaih ziangh hoc maiv hnamv ganh dauh. Mv baac mbuo hiuv Tin-Hungh daaih ziangh hoc mbuo jomc maaih sienx fim yiem mbuo hnyouv nor, mbuo hnamv ganh dauh duqv jomc, jomc sienx fim mbuo dorh ninh mbuo henv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Henv yiem Tin-Hungh nza'hmien zoux hnyouv ninh gorngv taux, yiem naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh ginv baamh gen nyei mienh jomc mienh, mienh jomc mienh, weic bun ninh mbuo butv sienx fim nyei nzoih. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo butv sienx fim nyei nzoih weic zuqc maaih Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu, maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv. Maaih sienx fim nyei nzoih weic zuqc bun mbuo dauh dauh haih zieqv duqv Ging-Sou nyei waac, haih doqc Ging-Sou, haih daux gaux, haih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Dongh naaiv nyungc naaiv, dongh naaiv nyungc Tin-Hungh wuov ceix bun mbuo maaih nyei sienx fim nyei nzoih se gengh longx haic bun mbuo. Norm baamh gen mbuo yaac zuqc longc. Mbuo leih norm baamh gen caux Tin-Hungh mbuo yaac zuqc longc. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo maaih sienx fim, mbuo kaax laai mbuo guei norm baamh gen naaiv Tin-Hungh dorh mbuo caux Tin-Hungh yiem longx haic. Yie cingx gorngv taux nyei gorngv ninh mbuo duqv nzipc Tin-Hungh nyei guoqv, duqv nzipc Tin-Hungh guoqv. Se gorngv mbuo buangv nzengc Tin-Hungh nza'hmien nor, mbuo duqv nzipc Tin-Hungh guoqv se kaax laai nyei ziangh hoc, se mbuo za'gengh duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh nyei guoqv. Dongh haaix dauh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh bun wuov deix. Tin-Hungh hnamv haaix dauh, Tin-Hungh bun wuov deix. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu ninh taux mbuo maaih dauh mienh za'gengh kouv gorngv mbuo zeiz nyei fai? Mbuo yaac mbuo mv deix mbuo yaac hnamv daaih mbuo maaih dauh dauh nziex zoux jiex fai? Buatc jiex nyei ndau laangh horngc mbuo mingh tengx daux gaux, mingh dorh gaav bun mbuo fai mbuo yaac zoux jiex nyei fai? Mbuo hnamv daaih mbuo mv baan mbuo zoux nyei hnamv daaih zoqc. Mv baac jangx zuqc mbuo fai siepv jiu-baang gorngv ginv waac nyei wuov deix wuov, yiem zinh ndaangc, yiem jiex daaih nyei ziangh hoc, mv gaengh COVID ziangh hoc wuov, ninh mbuo maaih gorngv ginv waac, ninh mbuo mingh tengx janx-laangh horngc nzaaux zaux. Oix hnangv zanc Ziouv Yesu nor, bungx buoz mingh ken jienv mienh dongh naaic mienh yiem kamx-gorn, yiem biauv-hlen biauv-ndiev fai korv-lienh mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx gorngv ninh bun ninh njiec naaiv baamh gen mienh jomc mienh mbu'ndongx, daaih bun baamh mienh, mienh jomc mienh butv sienx fim nyei nzoih, dongh naaiv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex borqv jienv mingh tengx nyei fai, gorngv jienv mingh taux, ninh gorngv, mienh jomc mienh maaih njien-youh aqv. Hnangv nor mbuo mienh jomc mienh maaih njien-youh zoux hnyouv. Yiem naaiv Lugaa Sou, yiem Lugaa Sou da'6 zaang 20 yiemc. Lugaa Sou da'2 zaang, da'6 zaang 20 yiemc. Yaac 20 ninh gorngv taux nyungc, 20 ninh gorngv, Yesu mangc jienv ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuo gorngv, sai-gorx mbuo ziouc gorngv, Meih mbuo mienh jomc mienh maaih njien-youh aqv. Weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv maiv gunv mbuo hnangv haaix nor yaac baac, maaih haaix nyungc yaac baac yiem wuov ndaangc zinh ndaangc jienv lungh ndiev, Tin-Hungh yaac maaic jienv gorngv, heuc Ziouv Yesu maaic jienv gorngv mienh jomc mienh naaiv njien-youh aqv. Hnangv se gorngv mbuo maiv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv mienh jomc mienh hnangv haaix duqv njien-youh? Mienh jomc mienh zungv maiv nyanc maiv hopv aqv, maiv zinh nyaanh longc aqv, hnangv haaix njien-youh? Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh gorngv dongh naaiv nyungc naaiv, ninh maiv zeiz gorngv meih nyei, meih maiv nyanc maiv hopv maiv zinh nyaanh longc. Maaih nyei lorqc, meih maaih zinh nyaanh maaih nyanc maaih hopv nyei lorqc. Mv baac maiv maaih Ziouv Yesu yiem meih hnyouv gu'nyuoz ni, maiv Ziouv Yesu gunv meih ni. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo aengx maaih nyanc maaih hopv maaih zinh nyaanh, aengx maaih Ziouv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, aengx gauh njien-youh jiex. Se gorngv mbuo maiv maaih nyanc maiv hopv maiv zinh nyaanh camv mv baac mbuo sienx longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, Ziouv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz se gengh njien-youh haic, gengh njien-youh haic. Ninh gorngv Yesu mangc jienv ninh nyei sai-gorx gorngv, Yesu mangc jienv sai-gorx gorngv, hnangv Ziouv Yesu mangc jienv mbuo dauh dauh ninh gorngv joux waac, ninh mv zeiz mangc dauh. Ziouv Yesu mangc jienv gorngv, Meih mbuo mienh jomc mienh maaih njien-youh aqv. Ih hnoi mbuo mv deix ni, mbuo mv deix yietc zungv zeiz nyei. Mbuo mv maaih zinh nyaanh gaux longc lorqc, mbuo mv maaih lorqc, mv baac mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Ninh gorngv weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo. Hnangv janx mbuo gorngv jiex daaih nor, maaih Ziouv Yesu gunv mbuo. Haaix dauh maaih you-nzauh, mbuo yaac fungx bun Tin-Hungh. Haaix dauh maaih kouv, mbuo yaac fungx bun Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei sin, gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo lingh wuonh. Aeqv, mbuo maaih njien-youh aqv. Ih hnoi mbuo dauh dauh mienh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh haic yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv, dongh naaiv nyungc naaiv mbuo gunv sienx fim nyei zoih. Maiv gunv jiex mingh deix, jiex daaih deix, maiv gunv maaih gaux fai maaih zoqc deix, camv deix, zungv mbuo zuqc sienx wuonv gan longx Tin-Hungh. Mbuo za'gengh duqv Tin-Hungh nyei fuqv longx haic yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Liuz naaiv borqv jienv mingh ninh gorngv taux nyungc, liuz naaiv ninh gorngv taux ninh benx mienh jomc mienh. Oc, a'jang ninh gorngv taux benx mienh jomc mienh. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'juov yiemc gorngv taux nyungc. A'jang mbuo gorngv taux maaih Ziouv Yesu, maaih Tin-Hungh yiem mbuo hnyouv, mbuo maaih njien-youh aqv. Mv zuqc ninh gorngv ninh benx mienh jomc mienh. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'juov yiemc, da'betv zaang da'juov yiemc gorngv, da'betv zaang da'juov yiemc ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en, Giduc nyei en. Maiv gunv ninh ndongc naaic butv zoih, mv baac weic meih mbuo ninh benx mienh jomc mienh. Ninh benx mienh jomc mienh weic bun meih mbuo butv zoih. O, longx haic oc, longx haic laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei Dorn Ziouv Yesu, yiem guaax tin-dorngh ninh ndongc haaix benx, ndongc haaix butv zoih, ninh ndongc haaix njien-youh. Ninh maiv zuqc nzauh taux nyanc, ninh maiv zuqc nzauh taux kouv, ninh maiv zuqc ding ziepc nzaangc jaax mun, ninh maiv zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic. Mv baac ninh ndongc naaic benx, ndongc naaic butv zoih, ndongc naaic njien-youh, ninh zuqc gaav njiec naaiv baamh gen. Ninh njiec baamh gen nyei ziangh hoc ninh gorngv taux haaix nyungc? Meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en. Tin-Hungh liouc bun ninh nyei en, Yesu nyei en liouc bun mbuo. Maiv gunv ninh ndongc haaix butv zoih mv baac weic meih mbuo ninh benx mienh jomc mienh. Mangc gaax, Ziouv Yesu ndongc haaix benx, ndongc haaix butv zoih, ninh maaih sienx fim, ninh maiv qiemx zuqc zinh nyaanh, maiv qiemx zuqc nyungc aqv. Ninh kungx qiemx zuqc mbuo sienx fim hnangv. Ninh maaih nzengc nyungc-nyungc aqv, mv baac ninh diev jienv ninh weic njiec naaiv baamh gen bun meih caux yie. Weic ninh bun ninh, ninh ndongc naaic kouv ninh gorngv ninh benx mienh jomc mienh weic bun meih mbuo butv zoih. Maiv maaih haaix dauh kaux longx jiex Ziouv Yesu. Mbuo hnangv gaax mbuo norm baamh gen naaiv, mbuo haaix dauh benx mienh daaih mbuo laengz benx mienh jomc mienh nyei fai? Maiv maaih haaix dauh laengz. Benx oix zoix jaa benx, maaih oix zoix jaa maaih hnangv, maiv laengz haaix dauh laengz benx jomc. Mv baac mbuo naaic dauh Ziouv Yesu, Ninh liuz gu'nguaaic ninh maaih nzuonx nyungc-nyungc nzengc aqv. Mv baac ninh laengz diev mun diev kouv njiec baamh gen daaih, ninh laengz benx mienh jomc mienh, oix bun mbuo butv zoih. Ih hnoi mbuo haaix dauh mv oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh fai? Ih hnoi mbuo haaix dauh mv oix nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu fai? Ih hnoi mbuo haaix dauh mv oix sienx dingc Ziouv Yesu fai? Ih hnoi mbuo naaiv baamh gen maaih hnyouv nyei baac mbuo zuqc guangc nzengc, daaih lorz mbuo Ziouv Yesu. Ziouv Yesu ninh laengz ninh mienh jomc, ninh benx mienh zorqv buoz zoih mienh, ninh benx mienh, benx mienh, ninh maaih corc nyungc-nyungc ninh guangc nzengc jiez daaih, benx mienh jomc mienh. Ih hnoi bun mbuo butv zoih, butv sienx fim nyei zoih, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, gan wuonv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix goux mbuo, Tin-Hungh oix njoux mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, yie mbenc jienv douc Ging-Sou mingh gorngv jangx taux mbuo ganh nyei maengc, jangx taux mbuo ganh nyungc mienh yiem naaiv baamh gen. Haaix dauh butv zoih nor, haaix dauh dongh oix benx mienh jomc mienh. Benx butv zoih, zoih jaa butv maaih, zoih jaa maaih, hnangv nor oix benx, mv oix jomc. Mv baac Ziouv Yesu ninh laengz benx mienh jomc mienh, jiex daaih bun meih caux yie butv zoih. Ih hnoi mbuo hnangv nor baac ziepc laengz zingh, yaac laengz eix mbuo zuqc laengz zingh mbuo Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh Dorn jiex daaih div ndongc naaiv hoic mbuo, ninh diev mun diev kouv weic mbuo. Ih hnoi meih caux yie butv sienx fim nyei zoih, yietc liuz zuqc gan jienv Ziouv Yesu mingh, gan jienv Tin-Hungh mingh, ndaam jienv Ziouv Yesu ziepc nzaangc jaax, baeng zaqc mangc juv ndaangc mingh, maiv dungx mangc zaaix, maiv dungx mangc mbiaauc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh deix. Liuz jienv mingh taux da'nyeic joux waac nyei fai? Da'nyeic joux waac ninh gorngv taux, meih mbuo mangc piex mienh jomc mienh. A'jang mbuo doqc Yaagorpc Sou da'2 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc nyei oc. Yiem naaiv mbuo mangc gaax ninh gorngv mbuox, yiem naaiv ninh gorngv, mv baac meih mbuo mangc piex mienh jomc mienh zoux doqc, zoux doqc meih mbuo se dorngx butv zoih mienh maiv zeiz? Mbuo buatc se gengh zeiz nyei, mbuo zinh ndaangc gengh ndiev. Ih zanc mv douc Ging-Sou fih hnangv nyei, mbuo Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mv baac meih mbuo mangc piex mienh jomc mienh. Zeiz nyei, mbuo mv zeiz gorngv mangc piex ninh maaih nyanc maaih hopv nyei lorqc. Mv baac maaih deix ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv butv zoih nyei. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, ninh mbuo Tin-Hungh gong ninh mbuo yaac zoux nyei. Seix gong ninh mbuo yaac zoux nyei. Maaih deix Tin-Hungh gong ninh mbuo yaac zoux nyei, ninh mbuo zuqc mingh maaic gong lorz nyanc lorz hopv nyei. Maaih deix mienh gorngv naaic ninh zoux gong hnangv nor zoux naaic, ninh maiv hnamv dingc Tin-Hungh. Mbuo ninh gorngv doqc ninh mbuo. Hnangv nor zeiz nyei mbuo yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh mv gorngv taux nyungc. Tin-Hungh daaih gorngv mbuox mbuo zeiz nyei mbuo yaac zuqc zoux, zuqc nyanc nyei. Mbuo yaac zuqc lorz ga'nyiec nyei, zuqc lorz ziex nyungc naaic bun mbuo haih tengx jienv mbuo buonv-sin henv. Bun mbuo maaih qaqv ziouc lorz duqv buatc Tin-Hungh. Zeiz nyei mbuo daaih Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh naaiv, mbuo mv zeiz gorngv mbuo hnyouv sie jienv mbuo haih mingh lorz Tin-Hungh, mbuo guangc jienv hnyouv sie jienv haih lorz Tin-Hungh maiv zeiz. Tin-Hungh yaac oix zuqc uix beuv meih. Liuz meih cingx bun meih cingx mingh lorz buatc meih gan jienv Tin-Hungh mingh. Mv zeiz gorngv meih ninh Tin-Hungh bun cuotv seix daaih meih maiv nyanc maiv hopv mingh lorz ninh, ninh mv zeiz hnangv naaic hnamv bun mbuo. Mbuo zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic bun mbuo. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nor se gengh zeiz nyei, hnangv mbuo baamh mienh nor zeiz nyei. Meih mbuo mangc piex mienh jomc mienh zoux doqc, meih mbuo se hnangv benx butv zoih mienh maiv zeiz? Mbuo zoux doqc butv zoih mienh jomc mienh liuz zoux bun mbuo hnangv jangx mbuo benx haaix nyungc nor. Hnangv naaic mbuo fih hnangv nyei oc. Maiv gunv meih maaih sienx fim ndongc haaix hlo, ndongc haaix maiv hlo, ndongc haaix camv, ndongc haaix maiv camv, ganh dauh ni hnangv haaix nor sienx. Mbuo mv dungx gorngv, Ov, yie ba'laqc sienx duqv longx haic, yie maaih gauh maaih sienx fim. Wuov dauh naaic maiv sienx fim, wuov dauh naaic mbuo zuqc ninh mangc duqv ninh aiv haic. Se gorngv mbuo hnangv nor hnangv nor sienx mv zeiz. Maiv gunv ninh maaih sienx fim maiv sienx fim, meih yaac maiv hiuv, yaac maiv hiuv, Tin-Hungh hiuv hnangv. Meih maiv haih gorngv ninh, ninh maiv haih gorngv mbuo. Mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv dorh mbuo. Hnangv nor mbuo dauh dauh mienh mbuo cingx gorngv, Ov, buatc ninh zoux nyei jauv hnangv nor. Hnangv nor mbuo dauh dauh mienh mbuo cingx meih haih deix meih dorh yie, yie haih deix yie dorh meih. Aeqv, juangc jienv meih ken yie, yie ken meih, bun mbuo yietc zungv nyei sienx fim haih hlo daaih. Bun sienx fim zungv hlo daaih. Ninh gorngv naaiv dongh naaiv nyungc bun naaiv nyungc sienx fim nyei zoih yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh a'hneiv haic. Mienh muoz-doic aac, hnangv nor mbuo dauh dauh cingx hnangv daaih jangx jienv gorngv, mbuo zuqc maaih Sunday school, mbuo zuqc maaih daux gaux guanh, mbuo zuqc juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv daux gaux, juangc jienv doqc Ging-Sou, meih dorh yie, yie dorh meih, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo aengx borqv jienv mangc gaax ninh gorngv mbuox, yaac ninh gorngv, naaiv yie hnamv daaih norm ziangh hoc yie hietv dorngc bei, yie hnamv daaih tov meih mbuo bei, tor meih mbuo hnangv jangx mv deix nor. Tov meih mbuo mingh sing-dorngh yaac maiv dungx, tov meih mbuo mingh wuov sing-dorngh yaac dongh butv zoih mienh maiv zeiz. Ninh gorngv taux wuov dauh dauh mienh zeiz nyei, mbuo hnangv jienv mingh jomc fai ninh maiv zeiz fai, mbuo dorh jienv zuangx mingh taux hlen fai, maiv gunv ninh butv zoih fai ninh jomc fai, yietc zungv fih hnangv nyei, mbuo Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei fu'jueiv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo aengx borqv jienv mangc gaax ninh gorngv mbuox. Yiem mv douc ndaauv nyei, yiem mv douc maaih taux gorngv taux nyungc. Yiem mv douc ninh gorngv oix zuqc faix fim. Maiv gunv jomc fai benx, aeqv, heuc mbuo zuqc faix fim. Oix gorngv faix, oix zuqc faix fim. Yiem Nzangc Leiz-Latc Sou da'8 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc. Mbuo mangc gaax ninh gorngv yietc nzunc hneiv bun mbuo juangc jienv mangc dongh Ging-Sou. Mbuo caux jienv lomh nzoih doqc mangc gaax oc. 17 gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx yiem hnyouv hnamv, se yie ganh nyei qaqv, yie ganh nyei banh zeic, bun yie hnangv naaiv nor butv zoih. Mangc longx 18 oc. Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jiex liepc nyei ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Mienh muoz-doic aac, dongh joux waac naaiv mienh camv haic bun taux mbuo. Gorngv taux mienh jomc mienh, butv zoih mienh, da'nyeic gorngv meih sienx fim hlo, yie sienx fim faix. Mv baac zoux gorngv nyei ziangh hoc mbuo yaac lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv zinh nyaanh ziex nyungc aqv. Mv baac mbuo hiuv Tin-Hungh ceix bun mbuo. Mv baac butv zoih maaih nyanc maaih hopv ziangh hoc nor, mbuo gorngv, Ov, naaic yie ganh lorz daaih. Yie ganh lorz, norm doix yie ganh lorz daaih, norm doix yie lorz daaih, se la'kuqv nzengc Tin-Hungh mi'aqv. Yie doqc Ging-Sou mbiaangc zoux Tin-Hungh gong camv yaac yie ganh nyei banh zeic zoux daaih. Mv baac heuc mbuo zuqc faix fim jangx taux norm dorngx. Heuc mbuo zuqc faix fim norm dorngx aqv, mbuo dauh yaac zuqc faix fim. Mangc 18 wuov, 18 wuov hnangv gorngv nor, 18 gorngv, oix zuqc jangx jienv Ziouv. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, maaih sienx fim yaac yiem Tin-Hungh, butv zoih yaac yiem Tin-Hungh. Ninh gorngv heuc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih nyei. Tin-Hungh bun mbuo maaih zinh nyaanh, maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih qaqv hlo henv, maaih sienx fim hlo, maaih sienx fim henv, yietc zungv bangc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun daaih, maiv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh maiv bun. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh gorngv haaix nyungc gorngv yie ganh, yie ganh, yie ganh, ca'mangc duqv jangx taux naaiv. Oix zuqc jangx taux Tin-Hungh, jangx taux mbuo Ziouv. Dongh naaiv nyungc butv zoih naaiv mbuo jangx taux Ziouv gorngv weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jiex liepc nyei ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Oix ginv lungh ndiev zeiz nyei fai? Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei laengz ngaengc waac bun mbuo nyei ong-taaix dauh Apc^laa^ham. Apc^laa^ham, Tin-Hungh laengz liepc ngaengc waac bun Apc^laa^ham, meih oix zuqc maaih zeiv-fun camv. Meih zeiv-fun hnangv koiv nyei su'ziu nor camv. Oix bun ninh za'gengh ih zanc mbuo yietc zungv benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Mbuo cingx heuc Apc^laa^ham, yietc zungv Apc^laa^ham, ninh yaac za'gengh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, zeiz nyei saah? Ninh nyei sienx fim aeqv, caux ninh zoux nyei sic gapv jienv benx daaih ninh cingx duqv ninh dunh yunh nyei maengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv fih hnangv nyei, mbuo zoux nyei, hnamv nyei, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei sienx fim caux mbuo zoux nyei, mbuo nyei banh zeic, yietc zungv gapv jienv cingx bun mbuo haih butv zoih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, benx sienx fim, butv zoih yiem sienx fim. Se gorngv mbuo zoux nyei sic caux hnamv nyei jauv maiv gapv zunv nor, naaiv gengh aqc haic bun mbuo mienh muoz-doic aqv. Mbuo jangx jienv oc, zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc jangx taux gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux, Tin-Hungh dorh mbuo zoux, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en oc. Laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaiv mbuo borqv jienv mingh zeiz nyei fai? Hnangv naaiv Tin-Hungh gorngv nyei heuc mbuo, zoux ninh hanc mbuo, zuqc mbuo gorngv mbuo, bun ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih liuz, jangx ninh gorngv heuc mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv laengz nyei waac bun mbuo. Mbuo butv naaiv nyungc zoih, mbuo butv sienx fim nyei zoih. Butv baamh gen nyei zoih, hnyouv nyei zoih doic mv duqv kuv. Liuz zuqc Tin-Hungh ninh gorngv hnyouv hatc yiem naaiv deix, hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih, hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang 17 yiemc. Maiv janx ninh naaiv yie ndortv mingh loh, mv duqv yie haiz loh. Gorngv baac yiem naaiv da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang 17 yiemc, mbuo ganh gorngv mbuox. Yiem naaiv 17 yiemc ninh gorngv, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv zoih mienh. Maiv dungx zoux maux. Yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, ih hnoi butv sienx fim nyei zoih, zuqc kaux Tin-Hungh. Dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Mbuo daaih jangx longx dongh Ging-Sou. Mbuo jangx longx dongh Ging-Sou, Tin-Hungh hatc mbuo. Mbuo butv zoih, butv sienx fim nyei zoih, butv baamh gen nyei zoih, yietc zungv ninh hatc mbuo gorngv, mbuo zuqc mangc duqv zoux maux, mv duqv zoux maux. Hnangv za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo za'gengh dauh mienh jangx duqv gorngv yie haih Ging-Sou camv, yie daux gaux liouc, yie daux gaux mbiaangc, yie zoux maux bun ganh dauh camv maanc duqv zoux. Yie maaih zinh nyaanh gaux longc, yie maaih zinh nyaanh camv jaa-dingh, yie maaih longx nyei zoux maux bun ganh dauh camv maanc duqv zoux. Yietc zungv oix zuqc maiv dungx la'kuqv Ziouv. Naaiv deix yietc zungv Ziouv Tin-Hungh ceix bun meih, mbuo mv dungx la'kuqv. Za'maanc Ging-Sou waac ninh gorngv heuc mbuo za'gengh heuc mbuo nyei baamh gen mv dungx zoux maux, mbuo za'gengh aqc duqv haic. Aqc haic mbuo baamh mienh naaiv, dongh norm fiem-fingx mv zeiz Tin-Hungh hatc mbuo, mv zeiz Ging-Sou nyei waac donv mbuo nor, mbuo za'gengh aqc duqv diev hingh, mbuo zoux maiv duqv. Mv baac ih hnoi dongh wuov joux Ging-Sou nyei waac hatc taux meih caux yie yiem wuonv Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Yie mbuo cin-maanc mbuo buonv-sin mbuo hnyouv naaic, mbuo corc mv duqv kaux zinh nyaanh. Kaux nyei lorqc, gaux nyanc hnangv, gaux longc hnangv, gaux aqv. Aeqv, oix zuqc hnyouv, oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc kaux Tin-Hungh. Za'gengh maanc nyungc sic mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh naaic. Se gorngv Tin-Hungh yiem buangv mbuo hnyouv nor, gengh maaih hnyouv mbuo yiem nzauh aqv. Bueix yaac bueix njormh, nyanc yaac nyanc duqv kuv, mingh haaix ndau njien-youh, auv-nqox doic, nanv jienv buoz, qam jienv jaang, dongh faaux dongh jiex. Mv baac se gorngv zinh nyaanh nyei jauv nor, maaih camv daaih ceix auv longc yaac ceix mv mbuox nqox, nqox longc yaac ceix mv mbuox auv aqv, daaih guaax jienv hnyouv aqv, bueix mv njormh aqv. Nyanc yaac nyanc mv kuv aqv, kouv haic aqv. Hnangv nor Tin-Hungh cingx gorngv, mbuo kaux zinh nyaanh naaic maiv wuonv. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Kaux Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc, mv baac yiem jienv mbuo hnyouv njien-youh haic. Njien-youh haic, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac gorngv ninh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun meih mbuo zeiz nyei saah? Gengh ceix camv gorngv. Yie mbuo biauv ih zanc nyei dauh zungv maiv dorngx kuaix, buatc daaih laatc ndongc haaix yaac daaih laatc nyei mienh gorngv meih ndongc haaix zuqc maaiz yiemc lui, zuqc maaiz yiemc lui. Maaih jienv nzuonx guangc hnangv gorngv yaac maiv dorngx guangc aqv. Mv baac bieqc daaih laatc mingh cuotv ga'naaiv ndaangc dauh mienh daaih jienv gorngv ndongc haaix yaac gorngv fu'zin nor, meih zuqc maaiz la'heh, maaiz la'heh, mienh maiv dorngx heh zungv maiv dorngx lui aqv, zuqc maaiz. Naaiv za'gengh zeiz nyei, ceix mbuo camv gorx oc. Hnaangx yiem mborqv norm huv mingh nziex maaih aqv, lapv gorngv maiv dorngx lapv maaih yaac maaiz jaa, maaiz jaa, maaiz jaa jienv mingh. Gengh camv haic, zungv ceix mbuo camv haic, mienh muoz-doic aac. Mv baac yie zungv mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Gorngv mbuo butv ceix Tin-Hungh zorqv mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Longx haic bun mbuo. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac zuqc bun mbuo butv ceix Tin-Hungh zorqv, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix bun mbuo za'gengh njien-youh baengh orn haic, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie jangx zuqc za'gengh laengz zingh Tin-Hungh camv gorx, yie jangx taux Maiv norm hnoi nor, yie maa la'gorngv mbuox yie mbuo, dongh yie maa gaengh daic wuov, da'faanh mingh lorz ninh mv buatc yie mbuo, yiem biauv se mv mbuox ninh mbuo, mv buatc ninh tov mbuo nyei haaix, baac biaux, baac duqv nyei, mv duqv, mv duqv ga'naaiv hnangv, mv duqv tov. Nzuonx daaih duqv mbiauz nyei, duqv nyei lorqc. Hiuv nyei, dongh yie tov mbuo gorngv mbuo duqv mbiauz, yie gunv tengx mbuo daux gaux. Daux gaux bun mbuo baac duqv mbiauz. Laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc daaih maaih yie maa daux gaux, yie mbuo baac duqv mbiauz deix nzuonx nyei. Mv baac zoux gau zanc hiuv nyei, aengx jiex daaih ziangh hoc, naaiv buonv orv ziangh hoc haiz nyei dorn jienh oix buonv orv gau. Daaih nyei dorn buonv orv, buonv orv, yie gorngv, Aa laai maa, meih mv duqv nzauh maah. Wuov zanc maa gorngv mbuo baac duqv mbuo daux gaux, mbuo yie mbuo daux gaux weic ninh maah. Yie hnangv naaiv tiuv mbuo ninh haaix taux daaih gorngv daaih yie mbuo duqv njaih daaih. Mienh muoz-doic aac, mbuo bangc Tin-Hungh. Mbuo bangc Tin-Hungh, za'gengh bangc Tin-Hungh aqv. Mv baac Tin-Hungh nor mbuo liemh jiex mbiauz yaac mv duqv nyanc, jiex orv yaac mv duqv nyanc oc. Hnangv naaiv mbuo longc mbuo nyei sienx fim daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh uix mbuo, mienh muoz-doic aac. Laengz zingh hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc gorngv yie ceix camv nyei bun mbuo, oix bun mbuo njien-youh. Hnangv naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo za'gengh oix zuqc njien-youh. Mbuo maaih dorn maaih sieqv maaih hmuangv doic, maaih Tin-Hungh gengh njien-youh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv zeiz nyei fai? Aengx borqv jienv mingh, aengx borqv jienv mingh, naaiv deix dorngx aqv. Yie naaiv borqv jienv mingh fangv taux butv sienx fim nyei zoih. O, zungv gengh mangc jienv oc. Zungv gengh, zungv ninh gengh daux jienv guaax joux Ging-Sou nyei waac ninh gorngv oc. Ninh gorngv taux butv sienx fim nyei zoih. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 yiemc. O, mv baac gaax ninh gorngv butv sienx fim nyei zoih, mv baac gaax ninh gorngv, naaiv ninh gorngv taux nyungc. Ninh gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se, Singx Lingh bun nyei se haaix nyungc? Yaac ninh gorngv, bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. O, yie naaiv mbuo mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc. Yie naaiv zeiz nyei fai? Yie naaiv camv gorx. Butv sienx fim nyei zoih, Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 yiemc. Mv baac sienx fim bun nyei se dongh naaiv. Da'yietv mbuo mangc gaax, mangc sienx fim, sienx fim mbuo butv nyei zoih, mbuo longc mangc jienv douc Ging-Sou. Yietc zungv maaih siec joux waac Tin-Hungh bun mbuo butv nyei sienx fim nyei zoih longx bun meih. Da'yietv, bun meih maaih hnyouv hnamv mienh. Da'nyeic, bun mienh maaih njien-youh. Da'faam, maaih baengh orn. Da'feix, maaih noic. Da'hmz, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Da'luoqc, zoux longx nyei sic. Da'cietv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo maaih mbuo butv sienx fim nyei zoih, dongh mv deix yietc zungv nyei yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv njien-youh mingh haaix lorz. Dongh mv deix siec joux waac yiem meih nyei hnyouv, yiem nyei hnyouv liuz mbuo mv njien-youh mingh haaix lorz. Se gorngv mbuo longc douc Ging-Sou, mbuo ceu jienv douc Ging-Sou dorh nzuonx mingh doqc, naaiv deix nzaangc naaiv yietc norm yie mv tim bieqc, yietc norm yie mv zorqv cuotv oc. Naaiv joux naaiv Ging-Sou nyei waac, naaiv Tin-Hungh nyei waac yiem mv douc Ging-Sou. Dongh deix siec joux Ging-Sou yaac bun nyei sienx fim, duqv nyei sienx fim dapv buov mbuo hnyouv naaiv gengh njien-youh nzengc aqv. Ging-Sou ndongc naaiv longx bun meih caux yie. Dongh deix siec joux nyei waac yiem jienv mbuo naaiv, mbuo oix nzaeng jaax mbuo yaac zuqc nzaeng, oix jiex jiex mbuo yaac zuqc jiex. Meih oix nzorng yie, nzorng meih yaac mv aqv. Dongh deix siec joux waac bun zuqc nyungc sienx fim, butv sienx fim nyei zoih. Mbuo tov Tin-Hungh bun nyungc, bun deix siec joux waac yiem mbuo hnyouv. Maaih hnyouv hnamv mienh, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih korv-lienh mienh, maaih zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Dongh deix siec joux waac yiem meih hnyouv, yiem meih hnyouv liuz nor, za'gengh Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux douc Ging-Sou orn mbuo hnyouv. Tov Tin-Hungh ganh zorqv deix siec joux waac dapv meih nyei hnyouv, dapv yie nyei hnyouv, yietc liuz souv wuov yiem Tin-Hungh nza'hmien. Tin-Hungh ganh dorh meih caux yie yiem lorz Tin-Hungh wuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie jiu zeiz nyei fai? Setv mueiz waac. Setv mueiz waac yiem naaiv maaih mangc gaax gorngv taux nyungc. Setv mueiz waac ninh gorngv taux, setv mueiz waac ninh gorngv, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Dongh ih hnoi mbuo saauv nzengc jiex daaih mv deix naaiv, Dorh jienv mbuo saauv nzengc daaih taux nqa'haav laai mbuo sienx fim nyei, butv sienx fim nyei zoih. Dongh deix siec joux waac, dongh deix nyei zungv nyei jauv, se nyei zungv hnangv gorngv dongh hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic naaiv deix sic se weic meih mbuo, bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx haaix nyungc? Sienx taux gorngv sienx fim se gauh jaaix jiex jiem aqv. Maiv gunv jiem haih zitc, oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Ziouv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceix meih mbuo, ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Yiem Da'yietv Bide Sou, Da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'7 yiemc. Hnangv naaiv mbuo mangc liuz, mbuo bun deix sienx fim nyei zoih liuz, yietc zungv nyei maaih deix mbuo buangh zuqc ziex nyungc jauv kuonx mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv seix mangc gaax mbuo sienx, mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo za'gengh sienx wuonv Tin-Hungh, gan wuonv Tin-Hungh nor, zuqc seix deix baav mv baac Tin-Hungh tengx mbuo ciex duqv cuotv mingh, tengx mbuo simv nqoi mingh, mv bun mbuo buangh zuqc. Buatc hlo gorngv mbuo hlormv hingh mv baac Tin-Hungh tengx mbuo hingh zorqv mingh, mbuo duqv nanv, nanv Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv ih hnoi Tin-Hungh gorngv mbuo nyei sienx fim naaiv gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Mbuo naaiv nyei naaiv baamh gen za'nyeic haaix dauh maaih jiem zanc siou jienv nor, njien youh gorngv dingc aqv oc, zoux maux loh, yangh jauv zungv taux ndau loh, zanc nyei ziangh hoc. Se gorngv duqv deix nyaanh daaih dapv jienv mbuo faam bouh bouh mv dongh nor gauh ih faam loh. Zungv haih jaax mbuo, zungv haih jaax mbuo zungv yangh jauv taux zungv haih ndaix duqv nyei nyungc nor oc. Mv baac naaiv yiem baamh gen gorngv jiem nyaanh za'gengh jaaix haic. Ging-Sou gorngv sienx fim gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh, mbuo mangc gaax. Hnangv mbuo mv oix sienx Tin-Hungh aqv, hngongx wuov saah oc. Mbuo za'gengh zuqc sienx Tin-Hungh aqv. Sienx Tin-Hungh naaiv za'gengh maaih dorngx kaux haic aqv. Tin-Hungh naaiv za'gengh bun mbuo sienx duqv wuonv yaac sienx duqv longx. Hnangv naaiv bun mbuo yiem naaiv norm baamh gen, mbuo za'gengh zuqc kaux Tin-Hungh, sienx wuonv mbuo Tin-Hungh, sienx wuonv mbuo nyei Tin-Hungh, sienx wuonv mbuo Ziouv Yesu, sienx wuonv Singx Lingh. Aeqv, dongh deix buo daaih dapv jienv mbuo hnyouv aqv, mbuo ziouc butv sienx fim nyei zoih, butv sienx fim nyei zoih, kaav laaix norm hnoi, taux Ziouv Yesu daaih nqaang daaih norm hnoi. Ziouv Yesu gorngv nyungc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Haaix dauh muangx qiex naaiv fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv nor, naaiv nzunc Ging-Sou nyei waac bun taux ih hnoi mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix bun mbuo yietc zungv dauh dauh mienh m'jangc sieqv butv sienx fim nyei zoih, bun Tin-Hungh ginv mbuo hnyouv, saax mbuo hnyouv, daaih mbuo hnyouv benx Tin-Hungh singx dinc. Tin-Hungh, Yesu caux Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, dorh mbuo souv wuonv, yietc liuz benx Tin-Hungh hmuangv doic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi Ging-Sou waac zuqc zunv nzengc mbuo naaiv. Ceng yaac laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih tengx jienv mbuo ih hnoi duqv zaah Ging-Sou mangc taux gorngv, yie mbuo dauh dauh se meih oix bun yie butv sienx fim nyei zoih za'gengh longx haic, Ziouv aac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun yie mbuo. Yiem ih hnoi mingh dongh bun yie mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh, bun yie mbuo gauh hnamv Tin-Hungh, bun yie mbuo gauh longc hnyouv lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Hnoi-hnoi muonz-muonz zorqv jienv ziangh hoc doqc Ging-Sou, ndorm-ndorm muonz-muonz juangc jienv daux gaux caux meih Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, weic zuqc meih ceix bun yie mbuo nyei hnyouv maaih sienx fim nyei, butv sienx fim nyei zoih. Yie mbuo haih souv duqv wuonv. Maiv gunv baamh gen aapv eix maaih ziex nyungc camv haic, mv baac Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo hingh nyei nzengc aqv. Ih hnoi Ziouv aac, longc yie mbuo ih hnoi baaux nyei nzung, daux gaux nyei waac, Ging-Sou nyei waac, zuangx jienv yie mbuo ih hnyouv gu'nyuoz, njiec nzungh yie mbuo ziangh maengc, ceix yie mbuo jiex daaih souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv jiex Zaangc Diex, ceix fuqv bun dauh dauh yie mbuo ih hnoi duqv haiz Ziouv nyei doz, yaac ceix fuqv bun dauh dauh yiem go yiem fatv nyei. Maiv gunv yiem naaiv, bun ninh mbuo buatc norm YouTube fai buatc norm Facebook Live, ceix fuqv bun dauh dauh Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ceix baengh orn njien-youh bun jiu-baang yaac gormx lungh ndiev dauh dauh duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Daux gaux dengv meih Diex, Dorn caux Singx Lingh. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.